السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh. Wabil khusus pengasuh TPA An-Nur. Alhamdulillah, beliau aladinan dhibi'. Malar moghâ beliau terrosa sehat, panjang umur. Èlmona trè-santrèna dhâddhi èlmo manfaat tor barokah. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haflatul imtihan. Sè molja segenap pejabat pemerintah, sadhâjâ wali santrè, sadhâjâ undangan, simpatisan rahimakumullah. È dhâlem tiap-tiap taon di lembaga pendidikan Islam, mulai lambâ' sampè' mangkèn tidak pernah lepas, pastè bâdâ acara imtihanan. Èngghi. Imtihanan. Nèka makè èobâ imtihanan, pagghun ta' obâ nyama. Èobâ haflatul ikhtibar, orèng pagghun ngoca' imtihan. Harlah pondok pesantren, pagghun nyama imtihan. Wisuda purna siswa, pagghun nyama èngghi. Padâ bân aèng, kor la bâdâ aèng enga' nèka, makè mèrekka Al-Miftah, pagghun orèng ngoca' Aqua. Aqua. Padahal mèrekka Al-Miftah nèka. Bâdâ kadhâng para adhâbu dhâri sakèng lucu, mellè Aquana, èkowa. Mellèya Aquana. Paghi' atanya dhâghângnga, "Merek apa, èkowa?" Padâ bân mesin aèng. Mesin aèng nèka man-ka'man pastè orèng ngoca' Sanyo. Padahal Shimizu. Nah, imtihan nèka lama. Lambâ' ampon nyama, dhâddhi sampè' mangkèn ta' bisa obâ. Apa sih maksudnya? Satu, ingin mensyukuri dari proses belajar mengajar selama setahun. Kenapa disyukuri? Karena ta' ghâmpang ngajhâri na'-kana' kènè', terutama TK. Nèka mon ta' bhâr-sabbhâr, salbut. Nyamana TKA, betul? Mon nga' nèka sè jâ-rajâ nèka, nèka diniyah, nèka ghulâ bân sampèyan bisa kènè ngator. Mon sè TPA, TKA, apa polè PAUD rowa. Allah, soro ka bârâ' ka tèmor. Ma' pojhur, ghuru-ghuruna rata-rata binè'. Mon binè' nèka ta' patè stres. Ngaghâ' stressa arojhâk è kellas bu-ibuna. Alghândhâ dhâddhi sè arojhâk. Pas ngoca' wali santrina, "Peddhes, Bu." "Èngghi, tèghâl lagghu' ghulâ sè nyambi pettès saèkowa." Alhamdulillah, èbhârengngè. Èngghi, bhender? Padâ berarti. Ta' bârâ', ta' tèmor, ta' Madhurâ, ta' Jember, dâ padâ. Mangkana ghulâ mangkèn nèka matora, nèka adalah mensyukuri nikmat itu. Jadi, selama 1 tahun, proses belajar mengajar yang sudah berjalan itu, bila mana disyukuri, paling tidak ka'dinto bâdâ evaluasi. Sè bhâghus, terrossaghi. Sè korang, beccè'. Karena tadâ' nyamana kurikulum samporna. Betul? Ghun ghulâ matora ka sampèyan. Ibu sadhâjâ, mendidik anak nèka bâdâ periodik. Dâri omor sataon ka 7 taon, nèka cara mendidik anak, ngajhâri anak kodhu bâdâ bermain. Mangkana èkoca' belajar sambil bermain. Rukun iman bâdâ teppo'en. Rukun Islam bâdâ teppo'en. Teppo' rukun iman. Ah, rowa. Langsung, Pak. Prok, prok, prok. Teppo' rukun Islam bâdâ teppo'en. Teppo' rukun iman. Padahal dalam hadis, carèta ka'dinto yang bertanya rukun iman, rukun Islam, apa iman, apa Islam itu malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad. Mal Islam, mal iman, mal iman, mal Islam, mal ihsan. Ghâruwa Nabi Muhammad ta' ateppo' jâ. Tapi mengapa ketika sudah ada masuk di lembaga-lembaga pendidikan, ma' pas bâdâ teppo'en? Karena itu tadi, bila mana umurnya 1 tahun sampai berumur 7 tahun, masa anak itu adalah masa bermain. Maka adik-adik itu masa bermain, hebat. Contoh lagi, nyanyi-nyanyi. Betul? Ada lagu lah, untuk belajar siapa Nabi. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Terus lagi. Hah? Sip, alhamdulillah. Khadijah istri. Allahu Akbar. Terus. Bernasab dari Quraisy. Inilah. Lebur. Oh, penuh. Ulangi polè, ulangi polè. Ayo. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya. Lanjut. Terus, Khadijah, Fatimah putri. Lanjut. Inilah. Yang penuh suka duka, oh, penuh suka duka. Anèka mangkènan sè nganèka, mengenalkan tentang siapa Nabi, nasabnya itu dari mana, gitu loh. Keluarga besar Nabi itu siapa? Disebut, waduh. Mon sè wa-towa, arèya lambâ'. Wujud qidam baqa. Ayo. Lil hawadisi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu sama basar kalam muridan. Hayyan sami'an basiran mutakan. Coba, itu kita masih kecil dulu, betul? Nyanyi-nyanyi nga' ghânèka sampè' dâlla hafal. Itu adalah sifat wajib bagi Allah. Kenapa kok dinyanyikan? Kenapa kok dilagukan? Karena fasenya adalah fase bermain. Fase bermain. Sehingga, ini yakin, sehingga metode itu kadangkala lebih penting daripada isi. Metode penyampaian, metode gitu loh. Mon ghulâ nyampayaghi ka sampèyan serius, ros-loros, rap-ma'arap malolo. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil azizil karim. Qal, qal, qal. Arè dhâggi' molè bâ ngoca', "Kè Musleh rabu, ya?" "Iyâ." "Apa, Jang?" "Qal, qal, qal." Kol kubis. Iyâ, ro. Ndak, kenapa? Maaf, Pak, Bu, sè ngèdingngaghi malem mangkèn ka'dinto, sè ngèdingngaghi malem mangkèn ka'dinto, hidrogen, acem-macem. Bâdâ sè alim, bâdâ. Bâdâ. Dâ' remma sè ngoca', iyâ. Tako' perasaan. Bâdâ sè gendheng. Bâdâ sè partengnga, ta' alim, ta' gendheng. Bâdâ sè awam. Bâdâ sè ngèdhâ. Dhâddhi bâdâ sè ngantok. Bâdâ sè antara la kadhi berapa watt, berapa watt. Bâdâ sè sinatun. Sinatun tu ngantok, atau nu'as. Ta' ngèdhâ, jâ'. Ngèdhing ka bhânten orèng, ngèdhing, kè. Kèng mon ajâwâb, dâr nyeladâr. Ngghi kan? Mon ajâwâb dâr nyeladâr. Mangkana, metode itu kadang lebih penting daripada isi. Isi padat tapi metode itu caranya salah. Ta' dâpa' ka orèng bhunten. Paham, ghi? Mangkèn nèka la wujud qidam marè la. Abdullah nama ayahnya. Ya, ya. Dhâggi' pas ètanya'aghi, "Siapa nama ayah Nabi?" Pas èjâwâb, "Abdullah nama." Ibunya siapa? Aminah ibundanya. Èngghi kan? Coba makin nadam-nadam ghâruwa. Kan ghuru dilagukan kan, dilagukan. Terutama anak-anak kecil. Na'-kana' kènè' nèka ngajhârin lebbi berrâ', sapora ghi, lebbi berrâ' katèmbhâng ngajhâri sè wa-towa rèya. Kèng na'-kana' kènè' lebbi cekka' katèmbhâng sè wa-towa. Jadi yakin, at-ta'allumu fis sighar kan naqsyi 'alal hajar. Belajar di waktu kecil itu sama dengan mengukir di atas batu. Ghulâ tanya ka sampèyan, ngokèr è attas bâto nèka berrâ' apa ghâmpang? Berrâ', kan? Kèng makè berrâ' kadhung tertulis cekka', wah. Ngajhâri na'-kana' kènè' nè berrâ' sangghuppa ghâmpang. Jhâ' sè èajhâri buru. Jhâlân, dos, jhâlân, dos. Salat dhâsa. Berrâ' la. Kèng kadhung cekka', èdhâ, ghi' buru ghuru. Wujud qidam ghuru. Ta' kèra èlang, yâ. Makè jâgâin. Apa? Wujud, wujud qidam. Spontanita cekka', karena gini, gini, gini. Mon sè wa-towa nèka ngajhâri mangkèn nèka, alhamdulillah, ghâmpang. Arèya, è dimma, jhâ' ta' asèp-sap toju', rè. Anèka toju' nèka empèyan, nèka kèng ternyata, mohon maaf ya, empèyan nèka bânnè kèng cè' nyamana, haram bâdâ sè jhukemmi, rè. Sè jâgâ'â tako' èghântè orèng. La kadhung la ghellâ' sè adhântè'. Bhender, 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 bhender. Oh. Kadhung kalowar, pas ngersèt sè adâ'-adâ', pas osa nèng è lorong rowa. Pas ta' peddhâng. La ri'-bâri'ân ghun ngabâs nèng è layar ka Kè Musleh. Ya' satèya san la dâteng layar polè. Dhâddhi makè jhukemmi kempet. Bu-rabuwân aghâ' leddhu' aru. Èngghi, kan? Betul? Arèya ghâmpang ngajhârin sè wa-towa. Ghâmpang, neng-neng. Anteng, ayem. Kèng alhamdulillah, ta' ngartè sakalè. Dhâddhi san la molè nèka kan ètanya'aghi, "Rabu, Kè Musleh?" "Iyâ." "Sè terrangaghi apa?" "Ta'." Dhâddhi, at-ta'allum fil kibari, belajar di waktu sudah tua, kan naqsyi 'alal ma'. Kan naqsyi 'alal ma', sebagaimana mengukir di atas air. Ghâmpang, yâ, ngukir nèng aèng ghâmpang. Ghuwi rèya, rè. Ghuwi ghârighi' dhâddhi. Mon jârèya kan ghuwi patèl ghellâ' koro. Sala patèl paghi' bâdâ sè tajem dâ' iyâ rowa. Mon rèya, ghuwi tanang. Kèng coba abâs, ta' alampet sakalè. Ta' alampet sakalè. Soro apa? Soro apa lagi? Ta' hafal sakalè. Pangoca', "Iyâ la torot." Palèng pangoca', "Sè pentèng ko' entar." Tèmbhâng ta' entar. Betul? Jadi belajar kalau sudah tua itu sulit. Penghafal itu, Mbak, jhâ' ngoca' emmas wani sakonè'. Pon sap-sep. Penghafal itu, Mbak, yang pertama, ada anak itu cepat hafal, lama hilang. Cepat hafal, lama hilang. Gini ya, nih gini deh. Hafal ya. Cepat hafalnya, lama hilangnya. Ada anak itu cepat hafal, cepat hilang. Cerdas otaknya, tapi dia susah untuk belajar. Paham? Yang ketiga, ada yang lama hafal, lama hilangnya. Tidak cerdas otaknya, tapi dia rajin belajarnya. Ada yang paling apes, Pak. Paling apes. Kenapa? Lama hafalnya, cepet hilangnya. Siapa? Iyu. Apes. Lama hafalnya, cepat. Allah, dhâddhi, arè mon, anu, apa polè nga' mangkèn nèka, jhât matè la karè 10 watt. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana. Sekali lagi. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna, ighfir lana dzunub. Sip. Kira-kira apa yang harus kita lakukan ketika kita memiliki anak yang sedang belajar di lembaga pendidikan pesantren atau di lembaga pendidikan luar pesantren? Yang pertama, Bapak Ibu, yang harus Anda lakukan adalah jaga makanannya. Maèsep dâ'i. Jaga makanannya. Jangan sampai diberi makan dari hasil rizki yang syubhat, apalagi yang haram. Kenapa? Karena itu semua nanti akan memupus dari seluruh hasil belajarnya. Dia pinter, oke. Dia ngerti, iya. Dia paham, iya. Tapi ilmunya tidak memiliki cahaya. Orang yang punya ilmu itu diharap ketika menjadi alumni di lembaga pendidikan atau alumni di pesantren, mereka itu akan menjadi pelita-pelita di tempatnya. Akan menjadi nur. Bânnè nur bâ'ân. Nanya nyemen nur, bah, polana yolok, bah, GR karena. Mbak Nur. Allah, Nur sapa jârèya kana? Nur Laila. Allah, burung la sè ngèdhâ' ya. Ngaracan sè katondo apa bhâi rèya? Akan menjadi cahaya karena ilmu itu, maaf ya, maaf ya, ilmu itu cahaya. Al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Wa nurullah la yu'ta li'asin. Cahaya Allah itu tidak akan pernah diberikan kepada orang yang sering berbuat maksiat. Jaga makanannya. Sudahlah, biar tidak kaya, tidak apa salah. Yang penting hartanya, rezekinya halal barokah. Biar walaupun kita tidak kaya, lebih baik menjadi penjual seperti ini tapi punya rezeki yang halal dan barokah. Apa iyâ, ya? Ente' dulu. Makè soghi mon. Thank you, Kiai. Makè soghi mon lèn sè kembar. Mereka yang berbuat seperti itu walaupun kaya, tapi hakikatnya dia merasa bahagia di atas penderitaan orang lain. Enjân Rhoma Irama ro yang kaya makin kaya, yang miskin makin seksek. Tapi sebenarnya begini loh, yang kita cari itu kan bukan hanya berlimpah materi, tapi ketenangan dalam hati. Betul kan? Ketenangan dalam hati. Laisal ghina an kasratil ardi, walakinnal ghina ghinan nafsi. Kaya itu bukan berlimpah materi, tapi kaya itu adalah kaya hati. Oleh karena itu, hati-hati. Hati-hati. Dengan berat hati saya harus menyampaikan, walaupun kalian sakit hati. Mane pidato rèng nyar-kalanyar la katondu ka dâri. Yâ, tapè kan ghulâ kodhu semangat. Mon ma' ghulâ ta' semangat, sè ta' semangat, kan sè bâbâ ngèddhâ. Yâ, ta' dhâddhi, jâ. Temmo la sobbhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sampèyan mangkèn nèka tèngghâl. Terutama ini ibu-ibu loh. Kasih semangat tuh suaminya. Kasih semangat suaminya. Dhâddhi mon berangkat alako, "Mas, jhâghâl ghi ghulâ makè ta' mellèaghi emmas." Karena ghulâ ampon andi' emmas berrâ'na 70 kilo. Mas sapa? Mas Musleh. Ya. Mas Durrahman, Mas Durrahim, dan lain sebagainya. Dan mas-mas yang lain. Èdingngaghi, tèngghâl ghi, empèyan sè penting rezekkina halal barokah. Jhâ' bi'. Loro kok ngasè conto la amin. Keburuan rèng dinna' rè. Dhâddhi ghulâ ngasè conto, tèngghâl empèyan sè penting halal barokah. Aro tennang rowa. Sih, ngakan pa'-kampa'an, ana'na duwâ'ân, kan? Ngakan. Sè lakè' ro èabâs bân sè binè' malolo. Arapa èabâs? Jhuko'en tako' èpatadhâ bân sè lakè'. Kan mangkana sè palèng bhâghus nèka adhâ'âr nèka areng-bhâreng. Areng-bhâreng. Kenapa? Tha'amul itsnain kafis tsalatsa. Dhâ'ârân nèka mon areng-bhâreng, areng-bhâreng, persediaan untuk dua orang itu bisa cukup tiga orang. Betul? Wa tha'amus tsalatsa kafil arba'ah. Persiapan untuk tiga orang kalau dimakan bersama-sama bisa cukup empat orang. Ma' bisa? Ya, sakonè' bang. Mon ngakan bi' kadhibi' bânnya' jhuko' èlang. Pas ngoca' sè ana', "Ibu, apa, Na'?" "Can ghuring tellor." "Apa ghuring duwâ' ghi' buru koy?" "È kamma, Bu, ma' tadâ'." "Adhu, eppa'an ngakan kadâ'." Jhât ampo ta' enga' ka ana' kadhâng. Coba, kalau kita makan bersama-sama ada pembelajaran bagi anak-anak kita. "Na', jhâ' pas ngompa', baca ghâllu du'ana." "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." La, la, dhuli ngakan. Kakan sèr. Embun ngompa' ta' maca jâ. Eppa'na ngompa' ta' maca. Tegur bi' ana'. Ma' ta' maca bân, Bu. Embun pangoca', "Arudu na'-kana'." Engko' la towa. Di-budina ana'na pangoca', "Ya Allah, bilâ sè towa'a?" Malè ta' osa maca du'a. Embiyan mon lanjhâng ghâllu, "Allahumma barik lana fima razaqtana." Lè ta' wat-ruwet. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mon ta' ampos dâ' budi, bismillah, lè. Bismillah. Mulai cè' keburu, no. Ta' apa-apa. Sampèyan tao ndak? Iyâ, jhâ' kita beritahu. Kenapa kita ketika minum, makan itu kok disuruh baca basmalah? Begini, Mbak. Jadi kaki. Kenapa kita disuruh baca basmalah? Ketika kita baca basmalah, "Bismillahirrahmanirrahim," kemudian air ini saya minum, itu sudah meniadakan, menafikan suatu anggapan bahwa yang menyelesaikan dan menghilangkan haus dahaga itu adalah air. Betul? Karena yang menghilangkan haus dan dahaga itu bukan air, tapi Allah. Itu loh. Ketika kita baca, ketika kita makan, terus kemudian kita baca basmalah, itu menghilangkan anggapan bahwa yang mengenyangkan kita itu makanan, padahal bukan, tapi Allah. Jadi ada orang bilang begini, "Awas syirik, awas syirik." Ya betul, itu menghilangkan syirik. Ketika baca doa itu menghilangkan syirik. Karena kita kembalikan kepada Allah. Apa polè marè ngakan pas adhâbu, "Alhamdulillah." Mangkèn sè palèng rèpot orèng ngoca' alhamdulillah. Arapa? Adâ' ènte' derrep. Mon ta' derrep ta' maca'a. Sala derrep, hep, alhamdulillah. Bâdâ kadhâng maghi aderrep ta' ngoca' alhamdulillah aja. Hep, mon rèya kobâsa. Èlang, alhamdulillah, na'. Padahal, loh, sampèyan ketika dipuji oleh orang biar tidak sombong, langsung bilang, "Alhamdulillah, Mbak." "Eh, Mbak, kok tambah ayu, Mbak?" "Alhamdulillah." Eh, sampèyan tahu maknanya alhamdulillah? Yang berhak untuk dipuji hanya Allah, bukan saya. Dhâggi' bân ngoca', "Mbak, kok tambah ayu, Mbak?" Waduh, keteban deh. Apa ya? Coba hebat jurupen romata. Ya langsung, "Alhamdulillah." Terus om ya, bân ngoca', "Mbak, sampèyan kok tambah kaya, Mbak?" Langsung bilang, "Alhamdulillah." Oh, sampèyan kok tambah kaya? Yo, sampèyan ndak tahu utangku. Arapa mangkè ta' ngoca' dâ' iyâ? Jhâ' bân ngoca', "Alhamdulillah." Kè Musleh kok sampèyan kok tambah seger? Alhamdulillah. Masa sampèyan kok tambah seger, Kè Musleh? Nah, sapa kok towa? Nih. Coba, kenapa sih wong hanya kita bilang alhamdulillah? Alhamdulillah itu kalau dihitung hurufnya ada delapan. Ada berapa? Pintu surga itu jumlahnya ada delapan. Jadi barang siapa yang bilang alhamdulillah dengan ikhlas, itu kata ulama nanti akan diberi satu penghargaan, dia dipersilakan masuk surga dari pintu mana saja. Sampèyan jhâ' sè ngoca' alhamdulillah jhâ' bherrân. Pocong-pocong. Enta ko' èotangè orèng, bân ngoca'. Oh, tang tanggungan bânnya'. Dâlâ, dek, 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 dek. Ini lagi. Innal bala muwakkalun bil mantiq. Musibah itu banyak terjadi gara-gara kata-kata. Hati-hati. Shh, waspadalah. Waspada. Ngghi? Empèyan asompa, empèyan ngoca'an, "Tampor kèla." Jhâ' tampor, Pak. Pak, tedhas dhâggi', Pak. Uwè, lè, neng, ta' osa sennengnga. Padâ empèyan andi' ana' kènè' kan, sakè' kan kadhâng kan? Sakè'. Ya Allah, tèghâl, Ghustè, ango' ghulâ sè sakè'. Makè ta' ngoca' dâ' iyâ, rap. Coba ghering ongghu, rowa pelengngen. Eh, aro polè kok ta' setuju, Pak. Lebih baik sakit gigi ini daripada sakit hati ini. He, ente èdingngaghi. He, ta' polana ta' sakè' ghighi. Coba san sakè' ghighi. Wuh. Oh, jhâ' kabbhi orèng sala. Ta' neng sapot, jhâ'. Bâdâ bentar ngono. Dan lebih baik sakit gigi ini. Apa sakè' ghighi ongghu? Jhâ' la ngoca'a, lebih baik tidak sakit apa, lebih baik sehat daripada sakit hati ini. Ango' sehat, tenang, tenang. Eh, sambi napa ma' sakè' atè? Apa? Mon, apa? Mon jhâ' la abâ', jhâ' la èdina, apa yang harus kita lakukan? Move on. Heeh. On-onan. Eh, move on. Eh, buanglah mantan ke tempatnya. Eh, masih banyak di luar lo yang mengharapkanmu. Loh, bunuh diri. Denggen-denggen lo. Gua mon ta' kano, mon ko' papèsa, mon ta' mau hidup. Duh, ta' mau hidup apa? Gua kata' ta' pacaran odi'. Masalah palèng santai kata' ro. Yo, jhâ' nèka jhâ' monyè, tak, du, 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 du. Nyanyi, tak, du, du. Kata' ro persis rèng India ro. Adâ' remma, sossa nyanyi. Ceria nyanyi. Ya kata' ro, tak, dung, tak, dung. Kèng empèyan jhâ' ngoca' kata'. Arapa? "La taqtulud dhafadi, fa inna naqiqaha tasbih." Jangan bunuh katak itu, karena bunyinya katak itu bertasbih. Jadi bukan hanya ketika cinta bertasbih, tapi juga ketika kata bertasbih. Film Ketika Kata Bertasbih. Pemeran utama Kata Seldung. Allah. Ada iyâ mon katondu kan. Lah, berapa menit lah, teh? Hah? Sapa ollè ngoca' 5 menit jârèya? Jam rosak ghi' sambi dâ' enna'. Ollè 50 menit, la. He, wa' tanya ka Rosen nyambi jam. Mbak tanya nyambi jam, ghun aghellâ' molol. Lanjut. Iyâ, mayu. Iyâ, dhâggi'ân bân anu, pemeran utama Kata Seldung. Kaulâ bân sampèyan nèka sè hadir, sè dhâddhi wali santri bâdâ ka'dinto. Pottrana nèka mon terro ollè nur, ollè cahaya, sampèyan selaku wali santri jhâ' aromasa pènterran bân kèyaèna ro. Pènterran bân ustadana ro. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng ustadana ta' nemmo bhendher. Ustadda ta' nemmo bhendher. Èsep, èsep. Èsep. Acara bâdâ ap-sa'ap lèbât. Embiyan mon majât la ta' setuju ka ustad, la ta' setuju, la sala malolo ustadana. Lu mata iyâ ajhâri dhibi', boy. Allah, la mabâdâ imtihan dhibi' dâ' iyâ. È romana, la pil-tampil dhibi' ta' katomanè. Bhender ta' ngampong. Èngghi kan? Ketika itu kita memasrahkan, memang kita harus betul-betul pasrah gitu loh. Usulan boleh, kritikan boleh, monggo kritikan boleh, asal kritik membangun. Jangan kritik merobohkan. Semua orang kalau hanya mengkritik, semua bisa. Karena tidak ada modal kritik itu. Modalnya cuma modal lidah. Jhâ' sakèng adâ' iyâ. Bânnè dâ' iyâ. Jadi nyaman bânnè jhâ' sakèng. Jadi nyaman maju mundur cantik jadi. Mon ghun mangkè bisa ta', coba sampèyan rasakan bagaimana mendidik anak. Jhâ' embiyan ka ana'na mèlè ghighir malolo. Apa bhâi bâjâu? Èko. Ustad, tadâ' bâgi ghighir. Bâ'na ngaranyam malolo, bhender. Bahkan sampè' ghighirrâ melampaui batas. Di atasna èlong. Haram di atasna èlong. Mon ta' parcajâ, ngghâllaghi cabbhi, ra. Tadâ', Bu. Wah, yâ entarè. Pas bâdâ. Bang ngoca'. Yâ, rè, apa, rè? Arè, nana, nana, nana. Bang ngoca'. Matana apa, rè? Kan di atasna èlong. Matana apa, rè? Sènga' ustad ta' kèra ngoca' matana, jâ. Embun jhâr-jhâr. Muat, muat. Di budina Embun pas ngoca', "Bân mon pas dâ' iyâ malolo, engko' todus. Èsabâ' dimma tang mowa?" Pas ngoca' ana'na, "Yâ sabâ' dinna', Bu." Masa èsabâ'i monteng, yâ? Jhâ', dhâng-kadhâng, embiyan mon ghun masalah ngritik rèya, kritik membangun, monggo silakan. Jhâ' rèng ustad, pengasuh juga. Pengasuh nèka bânnè pas ngala' karebbhâ dhibi'. Emmè' pagghun, hadir ka'dinto, yâ antorè, bismillah. Dengan cara yang baik, baik-baik. Ngartè? Pesan paling terakhir. Tèghâl. Polè sadhâjâ molaè maghrib, kè, ko'. Ko' ngatanya, ma' cè' ngadâ'ân, men, yo. Jhâ' acara kol 8, maghrib. Apa? Mellè neng è adâ'. Iyâ, ma' bânnya' lagi engko', Bang. Orèng apa ongghu bân, yu? Eh, ko' makè bâ'-jubâ', kèyaè jhâ' pas bâdâ iyâ. Ngarawolan jubâ' ghighiri malolo. Adhu, mama. Iyâ la, karo. Ta' neng labân, mama. Eh, jhâ' lampu sen kiri, ya, biluk kanan. Lampu sen kanan, biluk kiri. Ghighiri, ro. Ghighiri, maman. Ghighiri. Ghighir mon ka mama, wa ghun kala. Hola. Eh, pesan paling terakhir. Jhâ' engko' jhâ' engko' pemain. Kala ka penonton rèya. Eh, pajhâ' engko'. Mara ghântè, mara maju-maju dâ' napa? Engko' ngèdingngaghi mayu. Ajâriyâ bân, ta' bisa jâ. Ko' la ngabâlâ ko'. Mon ngritik makè sapa tao. Mon soro alako ta' tao. Bâ mara ko' arè, bilâ sè marè kana' mon dâri. Bulân mangkèn nèka nyamana bulân? Sip. Pasa'an korang bârâmpa bulân? Dhâddhi, marè Rejjeb. Sip. Pas? Arè ca' Madhurâ, kan? Mon bulân Hijriyana? Sapa ngoca' Januari gitu? Allah. Tenang, tenang. Ini ujian. Hijriyah Januari. Rajab. Marè Rajab. Sya'ban. Marè Sya'ban. Puasa Ramadan. Allah, ma' cè' sataon adâ' iyâ kan. Nah. Arè ampo marè san la tèdung bâ ngangat iyâ. Rajab, Sya'ban, sip. Jhâ' ro kabhuru Syawal, Mbak. Ghi' ta' tellasan, Mbak. Oh, la takbir jhâ' kènè'. È bulân Rajab nèka jhâ' èpon jhâ' sakèng rèng men-tamenan musim tanam. Jhâ' sakènga tanè ro, bulân menanam. Sya'ban nèka nyèram. Ramadan bulan panen. Apa itu maksudnya? Begini, kita itu di bulan Ramadan itu giat dan tidak giatnya, indikatornya itu lihat di bulan Rajab dan Sya'ban. Mon nèng è bulân Rejjeb, bulân Sya'ban la ta' giat ibadah, jhâ' arep bulân pasana. Arapa? Jhâ' ta' namen. Apana sè èarè'a? Mon la ta' namen. Umpama, bulân Rajab sudah latihan puasa sunnah, aro berarti ghu'-lagghu' nèng Ramadan bâk tennang puasana. Pola, è bulân Rejjeb lebur maca istighfar ca'-bâca'an, di bulân Ramadan lebur ca'-bâca'an. Sya'ban juga begitu. Mangkana mangkèn nèka torè namen, bânnè namen bhâko malolo. Bânnè namen padi malolo, namen kabhâghusân. Mangkèn nèka sè akar-tokar, ambuwi la. Eh, sampèyan sè ta' nyapa, ro mayu nyapa. Dhu, jhâ' sampèyan soro nyapa pas tandhâ. Alasanna pas ponapa? Jhâ' iyâ. Ko' mon enga' ko' kabhântan sesep-nyersep. Ko' mon enga' kabhântan sesep-nyersep kero'-perro' tètèt, ro. È dimma perro' tètèt, jadi? Ko' sampè' towa nga' rèya ghi' ta' tao jhâ' bâdâ dimma perro' tètèt. Kèng malolo èkabhânta. Ko' anu, perro' tètèt. Ko' ghi' ta' tao atanya ka dokter, jhâ' bâdâ perro' nyamana tètèt. Ko' apa itu usus terkecil? Ko' mon enga' ka perro' tètèt. Makè bâgân bilâ tanya apa jâ, ko'? Paghi' ngancam. Iyâ, ro polana ghi' jhâjhâ. Ghu'-lagghu' mon tompes. Abâs, yâ, mon tompes, yâ. Tarèng ko' tompes kadâ'. He, orang itu yang sering sumpah serapah kepada orang itu akan kembali pada dirinya, loh. Hati-hati. Saya ingin menjelaskan, Tuhan aja mengampuni dan memaafkan, kenapa kita tidak memaafkan? Betul? Apa yang sudah diberikan oleh kita kepada mereka? Allah saja memberikan tiap hari. Kita sering bersalah kepada Allah, Allah langsung memaafkan. Kita tidak pernah memberikan apa-apa kepada orang, kok justru kita tidak pernah memaafkan kesalahan orang lain? Apa kalian lebih Tuhan daripada Tuhan? Jhâ' mon kadhung pegghel, wah, ngoca', "Sakalè naghi', yâ." Yâ. Ma' onèng kowa. Ko' segghut ngèdhing, yo. Kèra kencè' kopok apa ko', iyâ? Sakalè naghi', yâ. Dhi-budhina pas nyala ongghu sakalè naghi' pas ngoca', "Ghân satèya la. Ghân satèya rè la. Garis." Adalah garis. Pernahkah Allah berbuat seperti itu kepada kita? Berapa kali kaulâ bân sampèyan sè la nyala adâlâ ta' abhâjâng? Betul? Juragan kita yang paling kita disegani, ketika telepon, miss call, langsung telepon balik. Tapi Allah memanggil kita. "Hayya 'alas shalah." Ngèdhâ. Ya Allah, ngèdhâ. Tèdung è lowar asal. Tèdung è lowar asal. Pangèdhing adzan, "Hayya 'alas shalah." Maso'. Ta' enga' sampèyan mon adzan, mon sètan èadzani, bah, to'-tekento' buru. Jadi oleh karena itu kita ini perlulah muhasabah, introspeksi diri, dâ' remma abâ'. Berarti abâ' ta' pardu, ta' bânnya' ta' pardu. Mangkana kaulâ bân sampèyan dhuli mènta sapora ka Allah. Minta sapa? Minta maaf pada Allah. Allah pasti memaafkan. Kita taubat, Allah pasti menerima. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi. Wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Sekali lagi, astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha, amalan maqbula. Astaghfirullah. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'a, wa waffiqni amalan shaliha. Bâdâ è bulân Rejjeb nèka bâdâ istighfar tello' permintaan. Au, hujan. Berarti sudah diberi izin untuk pulang. Rabbighfirli, ayo, lorain. Rabbighfirli, warhamni, wa tub alayya. Rabbighfirli, warhamni, wa tub alayya. Ulangi lagi. Jadi maknanya itu apa? Ampuni saya ya Allah, kasihi saya ya Allah, dan terima tobat saya. Nèka pabânnya' sampèyan maca nèka, insyaallah malè sapora dosana. Demikian sè bisa èpadâpa' sareng dhân kaulâ, malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokahna. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batina wa tahsyuruna bi ibadikas salihin fi dunyana wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduk wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na, na'udzubika min syarri ma sana'na, nabu'u laka bi ni'matika alaina wa nabu'u bi dzunubina faghfir lana fa innahu la yaghfirudz dzunuba illa anta. Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum wa ihsanahum waj'alna wa iyyahum imaman lil muttaqin wa qurrata a'yunin fi umuril ilmi wad dunya wad din. Wakhtimna wa iyyahum bi khatimati sa'adati wal husna ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.